Masapen in ngaidam kahin thum in, ajeh chu thinglhang kho khat nai kum ahin, alou thei lou a meeting khat hi emergency a hung um jeh ahi. On typical village a hi um kahin. That's why the background hi thinglhang hin anopna khat jong ahin. Chuti teng le, tu, amasang jep ma thusei ho chu abonchan kana ja tapon, hijongle, tu Sothang mate thusei chu themkhat kahin ja in. Kadoh chu relationship between VVs and the Samsao ho ahin. Sei ding hi, asei be ji jong hi kahe hih na jeh chu, Anju asei banga chu, thisan khat ihiuvin, chondan khat kibang te ihiuvin, gal khat nei te ihiuvin. Gal khat ineina ban uva chu, ikhonung diu hi, hiche gal hi ijo lou uva le, khonung ding hi umpoi ti hi, mun dang hong kana sei jing ahi. Aseina bana chu, ken kana kineppi hi, gal kiti chu thaldom hon frontline a ding diu mong chu ahin. Amipi chu amaho background kium jongle, mipi ti teng le jat jat chu kium na in. Ahivangin frontline a ding ding chu thaldom ho ahin. Thaldom ho hi lunggel a chu min alungtup u chu tha chimit ding, anam gege hung subei ding, a history hung subei ding ti chu mi tohgon ahin. Hiche mi tohgon chu ihet lou ahipon, ihet na sasa a, ikihet mosah uva, tunia idinkhom thei lou pau hi, ivangset umtah khat ahi. Idinkhom lou jeh uva chu, igal u chu hung thip ding hile pha ding ahin, idinkhom lou jeh uva chu, tha chimit dinga gu ho hin, alungtup u hi amolso theina diu lampi um jeh a hiche hi vangset umtah ahin. Kidang kasah tah khat chu, society uva hi, mi khat in a land of president ati dan hile, presidentship post ho hi igelkhoh uvin, nampi ahin ding pa hi igelkhoh lou tabang uvin kamun. Hiche president's post igelkhoh jeh uva hi tunia hi um thei lou ihiu ham ti jong hi, sei lou, gel lou thei hitapon. Tuni in, gal inei tah jeh u chun, Anju in jong, speaker masa hon asei tan. Kagam le kanam chu kahuh lou ahile, kei ipi hijongleng phachom ding ham ti pohnat na jeh a chu, lekha them tahtah ho hung lengdoh uvin, lekha sim bana dalha uvin, abang khat chu anatoh haisana nam huh dinga hung lengdoh um uvin. Hiche pohnat tah a hung ding, hung lengdoh ho, hiche pohnat tah a aphat le ahinkho hung phal ho chu, ipi ti dan a chu amaho chun kiche khom thei lou ham ti hi big question ahi. Tunin ken kana sei jingin, gal chu inei tauve. Eiho nop le dam lou hi jeh chun, ibol diu dang umpoi. Frontline a ding ho min khat a cheu tin, CSO ho min khat hiu tin, mipi jong lung khat hiu tin ti chu kana ha sei jing ahin. Tuchan in alengdoh thei pon. Achikal a eisutup diu hi adang ipi ngau ham ti hi kei kidang kasah tah khat ahin. Hijeh a chu tua, gel lou thei lou chu na nam sanga hi na party thupi jo ham, na nam sanga hi, na post and power chu thupi jo ham ti pa bou hi question hi doh diu hitan. Chuti lou a chu doh ding dang kahe pon ahi. Achea chu volunteer ho jong alhase tamtah um tan. Gal inei uvin, gal bol ding tile le idat thei pouvin. Gal inei uvin, dinkhom ding tile le idat thei pouvin. Ti hi volunteer ho lungnatna ahin. Chule kichat um tah khat chu, gal mun a chu, igal chu idou lou ahile, dou lou dinga chu ikigotna le, adou ding khat chu hung kipan doh ding ahi. Sap ten, if you don't fill the vacuum, either the dust or some other will fill the vacuum ati ahin. Tulai tah mi jouse pohnat hi, a frontline a ding ho chun, a gal kap ding chu akap talou ahile, kap dinga kipedoh ding chu mi hung doh ngai hin. Hichepa hi, a space hin lo khu ho hi, a space jong ipi thei lou pau hiche hi, pohnat um tah khat ahin. Hijeh a chu, athupi pen hi tu hin, agei nai pon. Igal jong chu kichai lou lai hi jeh chun agei lou lai jeh a chu, kihoutohna chu ahithei chan a chu ibol kit u ngai ahi. Ikihoutoh lou uva le, tua ithoh sang uva gim jo hi ithoh diu ahi ti hi sumil pou hitin. Ken kagel khoh vang chu tunia eihon ithoh jong hi lhingset e. Itu cha in vang hiche kal hin thoh da hin ti chu. Hiche dinga chu, lheng pha sei dinga chu, Chamsao ho chun SoO a um jeh uva chu, abol thei lou chu, open tah a bol thei lou nante, hijongle, langa galsat dinga hung kipedoh ho toh chun, iti dan a chu kalsong khom thei lou ham. Ipi chu kison lal nai nei u ham. Ti pa chun. Ahi, chuta teng ken kasei jing khat chu, volunteer ho jong, hijongle, aumsa ho hi sinmo pou hitin. Aumsa hon jong, tua hung thahdoh ho hi gingmo pou te, kati hi. Hiche teni hi ache toh lou laise a chu iti jongle, gal khat inei vang uva chu, iche khom lou laise uva chu gal chu ijo thei lou diu ahi. Ti chu kasei doh nom ahi. Tichun, ivetna lang lang hi lungkham um tan, ilungput dan u hi, asei ji bei hel hi jengin. Hijeh hin, nu nao chapang ho atao uva, Pathen koma kadoh uva, atao tilou a hi adang hi sei ding ipi dang um am. Tunin, isei tauvin, amin CSN jong iboi uvin CSO jong. Thalchoi ho jouse jong. Khat jo, koi jo lamkaina noi um ding ham khat hon. Keiho masa keiuvin, nangho noi kom thei lou ding ti tabang khat ipu uvin, khat hon. Keiho hi thing ama kipedoh kei tauvin, ti jong lung ipu kit uvin. Ahi chu, hoiche pen a chu, iche diu ham. Ilungput u hi achungnung jo ikichu dan nin um tauvin. Hiche vang hi, vangset um tan chuta teng le, vangset um tah khat hi ipi ham tile, igal u hi kon eilamkai u ham ti pa hi, akicheh lou pa hi. Eilamkai u akicheh lou jeh a hi, Chamsao hihen lang, volunteer ho hijongle, hiche hi kigom khom thei lou hi. Ken kasei jengin, ithilto hi Egypt gam a pat na Israel mite ahung kitoldoh a, athilto hi itoh soh kei u hi. Experience ho itoh soh kei uvin, ahivangin ikibah lou nau hi Israel mite chun Mosi anei uvin, Mosi le Joshua anei uvin, eihon hiche chu inei pouve kati chu hi. Tunia angaicha pen vang hi tamtah sei louvin, eipui khom diu. Eikan khom diu, eilamkai khom diu, hiche pa hi ngaicha. Hiche chu umdoh lou laise a chu ipi kiti jongle, hiti dinmun a i um jing diu ahi ti chu kasei doh nom e. Kakipah e Pu Hejang Misao, nachunga kipa thu avel le na kisei in. Pu Hejang Misao, nahap be dia kati hi, tunia hi, enjoy na kan sei jep tan, nathusei chu alhing lele kati na hi pon, ajeh chu nang social activist khat nahin, mun tina lhei lele chu nahin, nam dinmun u nahet them mama ding ahi. Tunia BA, MA chai a, competitive exam a dinga kigong khangthah hon, chilang jo chi louva, agam anam angailut thei. Maybe, lekha sim khat ahi jeh uva chu, alunggel u khat anei diuvin katahsan e. That one day, separate administration akimu ngai ngai a, Union Territory with legislature ahung kimu thei a, autonomy, khat a chai nei teng uva le. Kei chunga chanvo chu chang hih jongle, at least, kachate chunga tibeh hi, lunggel anei diuvin katahsan e. Ana umsa ho, samsa ho hin, leadership to leadership ahitai. Adang ho hin ahet them lou ahi dem. Na, hitabanga kiginmona um thei hi. Hoi hile, amaho ding jong hin tin, chule, tunia lekha sima, yet, thal dom thei a, gam anam huh ho koma hi. Chule, milham ho het ding ahin. Avel in neo chomcha hi jongle, UT with legislature hi clear tah a isei u ahin. Ahi, langkhat a, koiham statehood deilou, hichu full-fledged statehood. Hijongle, tu le tu a chu, Hichea hi kingam ahi. Hiche imu uva ahile, ichan geiya iphatchom diu ham? Meitei te hihen lang, center a pat hijongle, ikilhep lhahsah lou diu, amaho doha ilhahna lou diu ahi. What are the benefits na of having a separate administration? Neokhat highlight nabol thei dem, Pu Hejang, lungset tah. Benefit vang chu seitam louva chu hetsa ahin. Athupi chu eiho atuma kivaipoh thei sehseh jong chu thil thupi khat ahin. Hipa imu teng le chun asung langa chu planning policy ho jouse chu eiho chamtah a ikibol teng le chun chu a benefit chu dimset jeng ahin. Ahin tua kasei chu phatah in eina gel uvin lang. Kei vang chun ngaima jong chu i um diu hin, ahivangin thudih khat sei utin. Kei vang chun lhengpatna nam pumpi ngailu a lamkai hi ilah uva aumpoi kiti le kasei val lou ding ahi. Ajeh chu nam hi gelkhoh mong mong leu hen, a party, a party a, a be, be a um pa hi umlou ding ahin. Lamkai khat noiya chu um nomna khat chu inei ding. Kasei doh nom chu, Kuki min iputsah uvin, kiloikhomna isem uvin. Ahivangin Kuki mina solution um ding hi idei pouve ti hi kasei doh nom ahi. Hiche chu dei leu hen tunia hi na president post sanga nampi huhna dinga hi lungthim naput ding ahin. Tunia hi nampi abit sanga na president post na-it theina lai le Kuki mina solution um ding hi nadeisah poi, na power and position chu nalha nom poi ti chu kasei doh nom ahi. NSCN hon Muivah in ahilou ding beh khat separate constitution toh separate flag athum khu ahilou ding beh khat athum ahin, athumna jeh hi aume ti hin Nagaland hon asei nau khu ipi ham tile, hiche settlement khu um ni ni le ama hi invalid hi chu. Tunia hi ama hi valid hi jing. National Highway toupha, Nagaland ijat ham khat na control abol, Manipur lentah control abol. Hiche settlement hung um ni ni le, hiche a control and a power jouse khu hung bei ding ta chu. Hiche khu adeilou jeh hi, solution um ding adeilou jeh khu, separate constitution toh separate flag hi athum e tiu chu. Hiche hi Nagaland mi hon kakihoulimna uva asei u ahin. Anina chu ama hi Tangkhul ahin, Manipur mi ahin, settlement um ni ni le Nagaland a jong ama hi pura invalid ahi ti chu. Achuti le, tuna hi Kuki mina solution mong mong, nam a dinga solution mong mong hi aum teng le hin, tuna power and position choi ho hi invalid hi diu chu. Achea chu hiche power and position khu, ka power and ka position hi invalid ahi kha ding hi kichat jeh a hi tuna solution um ding jong hi ideilou ham? Ideilou jeh uva chu tuna chu khatna din ding chu idet theilou ahi kati chu ken. Nam mina solution um ding khat chu adei uva ahile tuna chu khatna um chu ipi ham aha chu. Min tha chimit dinga igot a, in ilou hal ta, inaonu akiu chang kai a, suse a, inaopa min alol tan a, atahsa bang bang a tan a, inaosen khat min mei ahinga hal a. Tuna imu mu na lungsetna behel a min eibol a. Hichea chu khatna idin, khatna kading khom thei poi ti uva le, lhengpatna sei dinga chu, a interpretation chu, Kuki min in solution um ding kadei poi ti hi jing lou le. Achuti le ipi jeh a chu, ipi ham iboinau hi? Volunteer ho chu ipi jeh a chu space ipi nom lou ham? Ipi jeh a chu, athal choi jouse jong chu, a Kuki chu nahi tho, nahi soh kai uvin, ipi jeh a chu, party chu 30 lang um ham kati. Atua jong KNO UPF iti uva, ahivanga chu, atal tal a um nalai u chu. Ajeh chu, a president post u i diu chu. Achea chu tuna jong chu, lhengpatna sei dinga chu, government chun solution eibolpi lou chu, thil chom in koi ta dil leu hen. Solution ding jong hi, i dei lou u ham. Ajeh chu hiche power and position chu i jeh uva ham ti jong hi question bol lou thei pon. Tunin, sei bang uvin, ken kasei chu, khatvei langa pat a kasei tai. I kichat diu pen chu, hiche gal hi i jo lel diu pen. I gelkhoh diu pen chu, hiche gal i jo teitei ding hi. Ajeh i jo lou popo uva ahile, khonung ding nei pouve. Katu kacha, tunia hiche sanga gimnei joh ahung kibol nalai ding. Nang power and position chu nang na enjoy ding hin, nang cha le nang tu jong, hitabang bang chu aneh thotho ding, hui deh lou ding. Achuti le, athah beh gel phat thei lou ham. Tunin, vangset umtah in, i thingnoi mi ho jong akitoh lou jeh uvin, volunteer ho tua hi hung kitoh pan kit tau chu. Volunteer ho, gal sat ding ho manchah an kilam uvin, a gal hi sat mong mong ding tiuva hung kigop khom le, insecurity level chu hung sang kit ta chu. Ka kichat hi jo teng le Meitei gal i sat diu ham, eiho le eiho i kisat diu ham hichepa hi. Ajeh chu khat hon jong, ka operational area chu midang chang thei lou ding. Ka post and position, ka power chu midang chang thei lou ding, tina chu Meitei sanga chu khat ho gam huh dinga hung kipedoh kahi ti ho joh chu toh hung kile sat diu ham ti pa hiche chu ka kichat pen hi. Chea chu tunin phat agei nai poi. Union Territory, Union Territory with Legislature chu eiho kilungtil teng le ahisa hi. Hiche chu mutin eiho kithat tutu jeng leu hin ipi kan ding ham. Athupi pen chu eiho kilungto ta, kingailu ta em uva, lungkhat a ikalson pau ti chu thupi. Hiche chu ahi teng le chun, eipi ho jong chun, hiche vang hi ipi thei ti chu gel na vin. Hia chu thupi vang chu, athupi vang chu tunin, hiche gal hi jo lou poi. Jona dinga chu, nang volunteer, kei thingnoi, aumsa kahi tia, chang chang a kalson phat hitapon ahi. Dinkhom ding, a CSO ho jong, dinkhom ding, kithokhom ding, gal chu sat ding, jo teitei ding pa chu thupi. Hiche ding chun athah pen lunggel khom u ti ti chu kaga seidoh nom ahi. UT chu imu teng le, a UT with Legislature chu imu teng le, lai chu lhengpa sei dinga chu, eima kivaihomna hung hin tin, kasei bang chu policy planning chu eia hung hin tin, mi khut noi talou di chu. Tua chu ipi sei vang ma chu, budget allocation kibol jong le, ja lah a cheng 10 jong chu ichan jou lou chu. Chulai chu iti development um ding ham. Post service a kihon le la, amahon abon in kilah tauvin. Phatchomna jouse, infrastructure jouse la amahon kilah uvin. Eiho UT with Legislature chu eiho ahi teng le, hicho jouse chu, cho jouse chu eiho hung ding tan ahi. Chuteng le chun, eima policy planning hung kisem thei teng le, eikhantouna ding ho. Tun jong ga veu te. Lhengpa sei dinga chu Meitei te toh infrastructure a chu kite kot hoi hi pouve. Lekha sim lama jong mi noi chi pouve. Sports lama jong amaho infrastructure khu nei le hen, amahon eiphat lou diu. Ahivangin, amaho phatna chan chan ipha uve. Achuti le, UT inei ni niu le, sports lam hihen lang, lekha sim lam hihen lang, ipi lam hijong le, mi sanga chu inoi nun lou hel diu ahi ti chu kaseidoh nom e. Achea chu hiche chu mu lou khoh ahi kati. Hiche muna dinga chu thalchoi jouse aponkhom ngai tin, CSO jouse aponkhom ngai tin, mipi kithokhom ngai ti chu iga seidoh nom e.